Otomonika nawe ninga pokakadhona kanje zamu mondjila hanje chipwakupwaku ngwe mali nandi kula nayi ochike tulanje nayi kuchima uli ngwe okakadhona kene mbepo embwine inyini itandita ulukopate ondaninga epuko ondali ndina okuvithila olumenunguka ondali ndina okulombwela kombinga ya yesus nesimano lyokugandja omwenyo gwe kuye manga eli momwenyo ondina okuchuna kwe Omoshike ngeyi tatekulu opena ntemano ochaantu yagongala opena omumati gongundjuka asa alatwa kohauto paifikengi nyini omumati ngwala mama paife ngino ochenana yayengame ndaninga epuko mwenye nguno ndali ndina okuguvithila hapo ya Kalunga yeye. Ethimbo lyapwapo longitha omito kehe tomono okupopya kombinga ya yesus kristus ngoka etusila konshiyaka nomolweenjo dhetu opo tuvule okuhupiswa. Aakolinto atiyali 5 sigo 21. Natukutheni onkatu twiitulamo okufala evangeli kooha nooha dhuuyuni. Satana otaalwitha opo oomwenyo odhindji dhiye meso omanga dhili muulunde. Ashike ngele owandopa okuvithila nande omwenyo gumwe ngoka ina kutseya Kalunga, ombibeli otaiti ombinzi otayi kala kiikasha yoye. Hesikiyelo 3:18 sigo 21. Ano ngele owe muvithile ndele takala inapulakena otasi kuulunde we mwene. Ethimbo ihali tegelele omuntu, olundji ohatu dhiladhila kutya otuna ethimbo lyagwana. Yamwe otaati kutya otandi tegelele ethimbo lyopala opo ndimuvithile. Paife otandi mwetha manga. Inotitseya kutya kungula okuna tye, ngele osho tosi nenge mukweni tasi. Ano longitha omito kehe tomono okuvitha hapo ya Kalunga. Uvithila aantu yopomudhingoloko goye, moohapu dhoye, mokuzala koye, mokulya koye nomomaihumbato goye. Ethimbo efupi, ethimbo lyapwapo, omwe okuli popepi okugaluka olutiyali, onkene okwetu thigile oshinakugwanithwa. Indeni kaningeni aantu ayehe aalongwa yandje. Okwetu thigile oshinakugwanithwa tukadhuvithe evangeli. Ano shi tagaluka oteku adha ngaa wagwanitha etumo lye. Sho tagaluka oteke kutambulako ngaa tati owalonga nawa omuntu gwandje. Ano natushingileni oomwenyo komatondokelo gomeya ngoka itaga pwinepo. Tangi unene shi wakala omwambidhidhi mokutala. Inodhimbwa okusubscribe nokusharinga. Kalunga nekuyambeke.